Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Dongkaching Thualong Ing Deng Pho All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition Kapang Chengpon All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition Mai Chengchiako Ada Por Phaibaji Kresia Por Malompen Dentaghat Longmir Jeng College Asaihem Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ahinpen Ing Pupon Lapende Dapi All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition amai Pangcheng Ponalong Central Committee Meipu Singja Tisopensi Bangswamai Charipon Lapen Alohiamen Penkache Tongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Raju Tiso Khonsing Rongpi Prodip Rongpi Kache Rongpipi MSc Sima Ronghangpi Lapen XEM Kangbura Tokbi Lapen Penang Anman Pengki Dotum Chetongdun Lapente Bangso All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition amayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahinpen Longmir Jeng College along Lothan Bangatumaphan Appointment Pipajirpon Lapen Kado Kawe Krepli College Chetong Pusi Mai Phupen Nang Pachinipon Samelang Sopen Longba Morning Tea Karbi Anglong News Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang Hinpen Nangarabun Pensi Bini Lalong Suku Sitame Bini ke Angbong Adilo Penapo Bang Jutilo Ladak Sitame Mane Kijun Jason Sini Lu Bisa Tekno Ladak Kecepati Hari Soe Jangan Tumpanan Sitame Kenang Sot Lima Lahir Sitame Nada magia. Aku untuk ipon haji bisa. La pendesa tante la kedam ke bang awar sai apana bang Kedam ke bang awar sai la kadu be bisa tamnya in pesila tamke. Claim important itu masih itu alang itu kan la itu terang tumben biye ke college pen ke bang. Alang itu group leader doji ke mudi group leader itu cikgu pojat kalau itu cuma agak dorkar gitu nih itu sorting sih requirement setting sih itu requirement setting sih Kedam tang phai koni ni phai player ni Nagaland State Mon District arlo Bankripli adai kawe pin atumaphan Assam Rifles Jawan atum apran ke ena puthak KSA Inglong photum pen pinrempon Lapen alang litum ningduk chepaklang ponsi ahem tun kado kawe aphanta arnam hirjume sitame hangpipon Non Prabjin pen Arms Force Special Power Act AFSP CN nangji puta tok jirpen kehang padopon Athelaso AFSP pen kedamtang arni tame penang an adai kawi penatum lapuson apran damnang lasilaswa egabang Central Government atum CN nangji puta jongpon News Desk Report Karbi Anglong News PHE Department alanga pipe kiwa chet pena jok hemkong long kachi helat kisung West Karbi Anglong rong supi hamren PHE Department alanga pipe kiwa chet pena jok towar hemkong long kachi helat kisung nang Hamren hithi pen kahelo kilometer hini bagdoji ambinong rong sopiarlo towar pipen kache kakjong chongkup langmek angkida ma towar along langa pipe kewa chet pena jok towar along langkili pena jok inghan kani nok kanglit hei hui pen hem konglong atum kongte long pli hini la pen muni datum sitame kache helat kisung thekdam long lasi tong sekot pen PHE klembang phuatum labang swadima long johumri daprang sonte mepar jipusi pachini pon Karbi kur pho hamphang atum dolamara hawar kahumri dam Matijong ni phai kep arni lakhain kora trok dwarbagori MSc constituency angkangpi dolamara hawar Karbi kur pho hamphang atum kahumri dam bangso kahumri dam lake Karbi richo barim harsing ronghang Karbi kur pho kongchonbang bolesor hanse habe pinpo amit ingtilapen lokhiram kiling atum humri dam Lapen lapu Mondor Singh ingti Karbi kur pho duar bagori hawaramai mei phupensi bangsuamai chepahem phupon lapen ke rongasar sorkari gaubura pen chenglok bang thongke brahini an chetongdun lapen Karbi aron barim koson sipang tang ponji aphan lapen mesen alam chethanchi muntekang
Lapen number 2 dolamara rajenteron aning keme penajok karbi kur phohemtun ki kimjia phan alang limit thangalong lisi chepekpon popusi rada thengno chechak ponlu Lapen adimaklong sitami pathik tekanglu Lapen ke karbi kur pho kongchun bang bolestor hanse pensi nong emate horpo bong sitami arnama hirjume hangponlu Bangso hem tun ki kim kerang mesian jia phan arnama phan hodai pon loputa ningje pon lapen bangso hem tun kimrang pon derloti porom puthi sitami chethan chimun pon longpo lapen ason ason alun chethan chimuna dim loputa than tekang bangso mai mesian pensi pachun pon Han Boka pen Robinson Killing Karbi Anglong News Angam Sabangam Ponganam Poramanam Sinata Pia Palaso Pinia Pinia Unitum Karbitum Karbakuparat Si Unitum Tayo Lori Kan Palok and Kim Pantum Takai Chiro Pan Machiro Pan take a pan take a panitum time to Galang Pongalaka Unitum time to Lamina Palamin to Tayo Chingway Mina Savini to Karbia Kaikaba Kai to Taring Dog to the University to Ta Ba Kai Pantame, Ba, my Pantamaking, do not leave a ton of the Thailand, do not yell to the nothing to Karbia.